Баршалтырыңыз сәлем, сіздермен біргімен Эндерсон, и және дейсіздер, бүгін біз сіздермен бірге тығылыспақ ойынын Майнкрафтың ішінде ойнайтын боламыз. Менің қасымда Окон, давай амандасып кет, бро, яу! Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен Окон, қалайсыздар? Бүгін біздерде тығылыспақ, прятки, моптар, моп болып тығыламыз, короче. Достар, бүгін біз, бүгінгі бөлімде моптар болып тығылатын боламыз, сіздерге бұл рубрика ұнайтын сияқты. И және бүгін біз бұл рубриканы жалғастыратын боламыз. Яғни, ережесін түсіндірмей ақ қояйын. Көргілеріңіз келсе, бұрынғы бойынша тарап кетіңіздер. Даже сөзінде, даже ойынның смысылынан уже көрініп тұр, жалпы уже қазір бізде не болатын бүгін. В общем, достар, давай енді көшейік енді өзіміздің ойынымызға. Бірінші кім іздейді бізді? Так, бірінші. Сулифо деп жатамыз, короче. Так. Кеттік, дайынсың ба? Бір, дайын. Екі, үш. Асқаш. Блин, сен іздейсің ба? Или мен іздейм ба? Мен іздейм ғой, я, все. Сен тығыл? Тығылайын ба? Я, сен тығыласың, мен іздейм. Вообще, мен қазір мынау какой-то мүсіннің қасына барам ба? Или білмей, таудың қасында тұрайын, шықырсын. Ол жақта тығылам. Тығылам деп бұң ғой. Іздейм аконды. Так, мына жақта бізде какой-то бір үй ме, бірдеңке бар екен. Базар жоқ, достар. Және видео басталмас бұрын әрине, достар, лайк беріңіз, басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, және де Алла бұйырса 100,000 көрерменге жетейік. Көп-көп сіздерге рахмет. Все, дайынсың ба? Болдың ба? Все. Так, ал кеттік, ал достар, біздің іздеуіміз басталды. Так. Сені қазір біз іздейтін боламыз. Так, сен өзің мобыңды айтып жүрсең жақсы болар еді, Окон, потому что бізде мына үлкен карта болғандықтан ондай нәрсені айтқанымыз. Мен айтайын енді, бір саған подкаст қосын, мен жетелі емеспін. Айя, жетелі емессің ба? Иә, тағы бір қарап кел, енді кішкене іздеп қара. Аха, точно ма? Жетелі емес па? Иә, жетелі емеспін. Салқын емес деп айтасың ғой, да? Аха. Салқын. Так, сен қайда жүрсің? Мен сені таппай қалдым қазір. Так, ұшып отырмын, міне, аспанды қара. Так, қарап отырмын. Йо, жаңа сен менің қасымнан өтіп кетті ғой. Йо, ой. Қорқып кеттім. Так. Сен өлтіріп жатырсың ба бір нені, мобты? Жоқ. Әлі өлтірмедім да. Мхм. Мен саған айтайын, сиыр емеспін. Мхм. Тауық немесе қоян да? Может. Все онда. Айбай. Қанша попытка? 5 попытка вот, каждый на талмасаң, онда значит, отылдың я. 5 попытка деген, отылып қаласың. Так, осыдан дүн демейді екен. Яқ, сиырды өлтіресің. Де, ұрватырмын ба просто. Так. Эй, родной, играть их тебе вот с умой, я был бой. Ой, бэй, а, мэссан, кипен вентри усол. Кипен вентри. Нинде, не отро. Ау. Кеш по отро, стан отхожик. Кипен вентри труди в косплей, кто стар. Так, таймс. Косплей, да? Косплей, крото, да? Яки таймсет дай қосып қойық, и кел алман тіпір жасап жібер тездет пакон, және мына заттарыңды ал бол. В общем, кеттік енді, мен қазір выживание модына көшем, и қазір біз мобқа ауса кетейік. Короче, Окон ма тіпір жасап жібер тездетіп, және өзің заттарыңды ал бол. Так, жақсы жарайды достар, онда қазір Окон пока өзің заттарын ала берсін, ал мен қазір уже екінші раундты бастап кететін боламыз. Мен Оконды таптым достар, енді мен тығылатын боламыз, сен отауға ұшып кетесі что? Мен артын оқып өтпетек. Нәқ ұшып кетем. Так. Өзіме алма болайын қазір қағам. Мен какау үшін өзі мен ататын бір мопқа айналдыр болайын ба? Так, қандай мопқа айналдыңды? Если что, подсказка керек болса, подсказка берейін. Жарайды. Я. Так. Бірінші өзім тауып көрейін, былай іздеп, кішкене бір минут әлі іздеп. Давай. Шошқа ба, ұшып бар енді. Дүше ұқырсын. Шошқа емес. Айбай. Так. Примерно. Зейрима не істейсің? Болып қалдым ба? Я, болдым мен.
Давай. А, болдың ба? Да, жіберем мұнда. Бір, екі, үш. Так. Все, все, все. Походу... Сыр немесе жители болуын керек. Может быть. Может быть, мүмкін. Так, весім үлі көріп отырма, аяқтардан. Аяқтардан ба? Ааа, білмейм. Сап салқын айтыр. Сап салқын. Тонт патыр. Так, бұл емес екен. Тонт патыр. Блин, есіміз көтті. Бұл емес. Все, мен мұны аяқтардан, короче, бір здание ішіне кіріп кеттім. А, бір жерге кіріп кеттің ба? Да-да-да, Кон, сені бір көріп отырмын мұны аяқтан. Так, мұны аяқтан есі кіріп жүрсем. Ой, блин. Привет. Ой, ой. А, бұл емес екен кешір. Өлтірген жоқпын бірақ. Так, бізде сен подсказка жайлап берер онда. Мен, короче, кроликпын. Кроликсің ба? Точный подсказка бердім. Болт, сындым. Ой, блин, это не считается, родной. Подожди, ты мне клапан. Давай. Так. Я как умирался, да? Со, блин, паркур ты умеет, тур. Зверь, ма? Давай, зверь. Все. А, болт. Блин, кролик полвал, есть кташ, поя, мим на яхта, вообще пофиг, Тимуру. Так, есігі бар жерлерге барайық, мұнақта дейма, кәсі... О, мұнақтың есігі ашық дейма, қара. Өлттірсің ол. Мұнақты оқ қойық. Так, мен сөйтіп жоғалтып алдым. А, сен мен таппай қалдың ба? Онында бір жоқтай месікенсің. Так, примерно, ана қораға жақынсың ба? Қызыл. А, білмедім. Ал! Так, мұнақта жетелі көп екен. Ох ты, нехта брутинги, жоғырлаған сияқты олды. Сен мен көріп тұрған жоқсың қаққа? Жоқ. Пока. Мүмкін. Весе, байтеті мүмкін жалпы. Сразу айт күтейін. Так, әлі қоясың қыды? Қарабын, чөтіп фаза зірекелін өп тұрмаған. Мүмкін. Так, жәрі жақсы сен қасына бара берейінді. Сан қиын бұл күтер, күткен өзі. Қиын бұл күтер. Так, блин, қоян болып бар емес пен поле зірене дұрыс көрінбей ма бірде ме осы? Бір қоянын азырап қалдым, жа артынан көк кетірін. Ага, базырды. Блин, бәсем ойын артынан бір көп кетірін. Ой, блин. Мандар жоқ көтті құрсын дұртты. Жа, сен болдың ба айтыш, йоу, ай таппай қазу. Со айттам, бір, блин, листыман бәрі сындыр батыр, кері аты табиғатты деп. Так, надо... Да, асында батқан жақсын осы. Жоқ, ашық өттім өзі. Ашық өттім ұрсын дай. Ой. Мен полис рейн туралы әңгіме айт отырын. Дұрыс көрбет, мен артынан аяқта. Біруге атыр. Так. Опа. Кімді өлтірдің мен? Бір өлтірдің? Өлтірмедің байыш. Так. Өлтірсен мәне өзі? А, түрді өт қалды. Біреу ғана қалды. Қойш, базырық. Өрт қой өлтіртті мұны. Так, вообщем, достар. Соңғы попытка қалды. Аконда соңғы попытка қалды. Ладно, мен сенің қасыңа барам ал. Солай шештім. Тек мен артына жүгіріп тұрмаш. Йо, мен сен артына баран деп отырғанда. Блин. Ай, бай. Блин, қабалына бір түстің ой сен. Банай. Дарарарай, дарарарай, дарарарарай, дарарарарай. Бүкінім жүрермін. Емей қой. Оу, мен... Эт, чё там, родной? Эй, хабар бар ма? Типа... Эй! Кеті құрсын, яма, я. Болды, мен атылдым көрші. Ем. Алта өтіп тұрдым ой? Жа, жүрді. Ема. Көрші, бұрыншы. Бұлай, шифтпен секіріп барытқа сияқты ол, жа, бейт. Көш? Сосын, сен де ойлап қалдым, маңын. Ем, базырық тұздар қызықты болды үшінде. Ошын, осындай мені игра. Енді бізде қазір неше минут қалды, да? Или осынан біз бітіреміз бол бөлімді? Қысқаша бөлім шығарайық па, или тағы да түсіреміз? Ем, ошын, ладно, достар, тағы да түсірген қаласыңыздар.
Ой, блин, нормально, адам қысап түсейік та, мұнайық та. Если осы бөлім сіздерге ұнаса, келесі бөлім шығаратын боламыз. Келесі бөлім өте қызық болады. Осыдан біз осы видеоны аяқтаймыз. Егер сіздерге ұнаса, әрине лайктарыңызды басып кетіңіздер. Жаласын күтіктілігіңізде тоже комментарий жасып кетіңіздер. В общем, сіздермен бола мен Эндерсон, және де Акон, және де мұнау нәпнамбай карта, білмеймін, в общем, білмеймін, короче. Давайте, салыңыздар. Пау. И және сэр Акон. Дерзко, да?